Hello. My World My Dream sik lo maw, Sir Pu Thawng ka si. Hi mizan lam i kan relmi MNF le CNF thuanthu kan peh sal ding. A part 2-nak si ding. Hi mizan i kan relmi ah khan MNF thu a si i, khami kan rel ah khan a famkim lo zet ding. Ziangahtile a famkim i rel ding cun a rung sau tuk ding. Kan theithiam ding zawng i kun sim ahcun himi MNF thu kan relnak san bik hi a thuanthu ziangtin hna an tuan i ziangtin a sungah kum 20 sung an feh ah ziangtivek ziangtivek an cang timi lam hnakin an tumtahmi an tlin maw? Tuisun tuni ah ziangtin an tawp? An ṭuan lai maw? Mipi rong an bawl thei lai maw? Timi lam sawn kha thupi deuh i point out duh kan si ruangah khan a sung i a teltu pawl i cangvaihnak kha cumi a tel si, cumi cutawk ah cumi a tel ve si, ziang a hmin a tel lo, cuvek khavek ti hrawng kha khami lam kha kan fehpi tummi a si lo. Kan fehpi tum tak cu mipi rong an bawl i tuisun tuni ah an ram hrangah ziangtin si hna an va ṭuan rero lai timi sawn kha kan thursuah duhmi a si ruangah khan khati a sung i action plan sung i a tel rerotu pawl i personal hmin pawl kha a tlangpi thu cun kan rel cawk lo ding. Cuvek kan rel ding a si ahcun a hung sau tuk ding ruangah khami kha i rak theihthiam sak uh timi kha a hmaisa ka lo dil duh. I cuticun MNF cu an ding i kum 20 hnuah hriamkai bu dinhmun ihsin hriamkai lo bu dinhmun ah an her i cuticun tuisun tuni tiang mipi rong, mipi hna, mipi an rian thei rero lai. A kum zong kan tuat si ahcun kum a tam ve thlang, kum 50 leng an si thlang. Curuangah himi MNF an din hi an din fuh zet a si tin ti sehla kan sual lo ding. Kum 50 leng lai tiang an vun ran thei ve i tuisun tuni tiang khalah Mizoram ah party rinsan tlak zetmi, mipi i rinsan tlak zetmi party ah tuisun tuni tiangah an sunzom thei rero lai mi hi kannih hi tawk lam i CNF kan ti, CNF Chin aiawh i CNF hin ziangtin ha himi parah ziangtin ha ṭhatnak a lak thei ve ding, ziangtin ha lesson a lak thei ve ding. Himi MNF pawl cangvaih dan kha model ah ret in, cumi model cu kannih in copy ve sehla timi ruahnak kha a rung um ruangah himi MNF party thuanthu le tuisun tuni an feh lai rero mi an thuanthu kha kan relnak san a si timi kha a thar in theihter sal ka duh i, curuangah a sung i a cipciar i famkim lomi tete kha cu nanmah in nan thei ko ding i, cun cumi thei ding cun tuah Mizoram khalah a nungdam tampi an um lai. Aizawl ah amah a tak i MNF ramhnuai an um lai i ziangtivekin harsa an tuar i ziangtivekin an um ti pawl cu cubang pawl khi va sut sehla fiang zet an sim thei lai ding. Curuangah thei duh taktak cun khami pawl kha va suh ding kha a si ko. Kei kha cun cabu ka siarmi le a sung i rak tel dahmi pawl i in simmi thu tete pawl parah thumawi a tawi thei bikin ka simmi a si ruangah khan duhthusam lonak tampi a um ko ding. Cumi cu kei khan ka thei i, i rak theithiam sak uh timi kha himi MNF thu thawn a tawp pon khar sehla. Cun tuah CNF, Chin National Front thuanthu kan vun rel ding. I himi thuanthu hi rel hrap hria zetmi thuanthu pakhat a si. Ziang ruangah tile a tlaitluang lo zetmi thuanthu a si ruangah a si. Himi thuanthu hun rel tikah dodaltu le duh lotu hi an um cih tampi an um ding. Asinain cumi cu thei cing ko in kan run rel tum ding i, Mitu kan ti zo bangin MNF thuanthu kan relnak san cu an hnaṭuan rahsuah Mizo pawl in tusun tu ni ah an ei an cen ih an ṭhathnempi timi kan thlunsuah duh vekin himi CNF thuanthu kan relnak san khal cu tusun tu ni ah Chin mipi in a rah kan ei maw, kan cen maw, kan ṭhathnempi maw timi kha zoh kan duh ruangah khan relmi kan si. Personal huatnak a tel lo, personal soisel duhnak ruangah kan relmi a si lo. Cun kan theih dingmi pakhat ah himi thuanthu hi rel lo a theih lonak pakhat a rak um. Ziangahtile tusun tu ni kan leilung parah practical in a rak um ve rero raimi bu pakhat, pawlkom pakhat a rak si tikah khan Chinmi pawl in himi hi tanta men, hngilh ta men kha a ngah lomi si. Curuangah khan hlaphrel zet cingin kan run rel tum hnik ding ih duhthu a sam lonak hmun tete cu nan theithiam ko ding ti khan ka ruat ih cu si ih Pu Tial Khar le Pu Lian No Thang pawl ih in sim dan vek a si ahcun himi CNF hi 1988 hnulam ih din a si. A din hmaisabiktu cu Pu Tial Khar, Pu Lian No Thang in thihsan zo, Pu Ro Eng in thihsan zo. Cumi te hi main player an si, hmaisabik founder an si. Cumi hnuah midang rinsan tlak em em mi midang dang khan an run fin ih cuticun a rak tum vivo mi a si. Ih Pu Tial Khar le pawl ih in sim dan vek a si ahcun himi an dinnak san hi Chin ram Kawlram ihsin zalennak ngah ding ih tlansuak ding timi si. Khakha an ziman chet taktak a si. Ih cuti, cumi target hrangah an rak ding ih, asinain neta ah khan mino tete khan an run lut ih, a hleice in 1988 kum Kawlram tlawngta buai ṭum ih a ra tlansuakmi Chin tlawngta pawl kha an vun lut tikah mitu kan relmi Chin ram zalennak ngah ding ih sual timi kha a si nawn lo ih, minung tam sawn khai tlawngta pawl ih an run phurh luhmi thu kha cu Kawlram democracy ngah ding ti lam khan a rak si. Khati khan himi ziman chet pahnih hi a bang aw zik vek nain a dang cu. Sinan khami kha a upa pawl khan zianghman kan kuat ciamconak um loin khati khan daidet an rak um hrih ih, cuticun minung 80, mino 80 ṭha kha Kachin ram KIA hnenah raldo dan training zir dingin an run kutsuak thei. Khatawkah an zir, thla 6 ihsin kum 1 tiang an rak zir ih, famkim tein an rak ṭhehsuak, a tawi zawng kan sim si le, famkim tein an rak ṭhehsuak thei ih, cumi hnuah ram sungah an kir sal ih, Champhai ah khan camp an rak nei. Cuticun Chin ram sungah hna cu an run ṭuan thok ta. Hna an ṭuan dan ahcun hriamkai le nana cu hriamkai vekin hna cu an run ṭuan thok cu a si ding ih, Kawl ralkap sakhan ziangzat an kap ih khuitawk ah, khuitawk in operation an tuah timi kha cu kan rel lo ding. Ih hna cu an run ṭuan thok ih mipi sungah khan, Chin ram mipi sungah khan sizungzi kha cu an run lut thok. Cutikah Chin ram mipi cun kan rak uar ngaingai si himi pawl hi. Ziangtile Kawlram ramhrin miphun pawl lakah hin Kachin tivek, Shan tivek, Karen tivek pawl hin anmah miphun ralkap an neinak a rei tuk zo ih, kannih Chin pawl hin miphun ralkap kan rak nei thei lo ih, cucu tuah miphun ralkap Chin aiawh in CNF timi ralkap kan nei thok timi kha a thawm kha rak na tuk ve. Khuate lam le phei ahcun mino cu a bik takin mino cun kan uar ta rori si ko. Khuate lamah sizungzi an ra ih thu an vun sim ih ziangtin an ṭong ih ziangtin an cangvai. an ke khai dan tiangin kan zoh i, minta bak an si, minta rori an si, kan uar lawlaw. Cuticun a politics zongah ziangtin, a cozah cu ziangtin an do i, ziangzat tiang an kap i, ram ziangzat tiang an la thei i, timi kha cu kan rel lo ding i, mipi i kan theih ban cin i kan rel dingmi ahcun, khuatin ah khan sia kha rak khon thok seh. Himi sia an khon thok kum hi ka thei cia lo i, kan rak nauhak ve lai thawn sia an rak khon thok i, inn khat ar khat kan ti ta mang, kum khat vei khat a si ta mang maw, thlaruk vei khat ti cu ka thei lo. Cuticun an rak khon i, a khon phai an ra ṭheu i, thu an rel ṭheu i, khua khan kan uar zet ko. Zokhal in pek har an ti lem lo, a thawk lam cu an pe ṭheh. Ṭongkam khan thiam ve i, siate nan rong pek ding i, cumi cun kan inn kai, kan ei ding i, a ṭulmi kan lei ding i, cutin ram hrangah Kawl a cozah kan do ding i, Chin ram kha cutin ram nuam ah kan tuah ding, tiin kha thurel kha rak thiam ve tikah mipi khuate lam ziang thei lo ti cu a kan rak uar ve tuk cu si ko. Rel ding um lo. Cutin kum tawkfang an feh i, kum a hung rei deuh tikah cun a remcang nawn lo. Ziangahtile khati vek i siakhon paisa khon i an rat tikah khan an dung ihsin Kawl ralkap khan an rak thlun zel i an kap aw lo. Kawl ralkap in a dung ihsin a thlun i khuabawi le ṭuanvo neitu pawl kha ziang si paisa nan pek, ziang si khalam nan kop maw si, an ti kha ti khan kut an thlak i Chin ram khuate lam i khualal le ṭuanvo neitu pawl cu Kawl ralkap i velh le thawi le sit an tong. Asinain khami kha khai CNF ralkap pawl khan an ra run nawn lo. Anmah khui ah an thleng ti hman ka thei lo. Himi khua pakhat ah an lut i thu an sim i paisa an khon i an feh suak, khua khat ah an lut. Khai khua khat an thlen zongah hrawng ah khan Kawl ralkap kha a dungah himi khua a ra lut ve. Khati khan an thlun aw rero kha si. An kap aw taktak lo. Cuticun paisa khan khon rero i kum a hung rei tikah mipi kha hngawng a va nei thok. Chin ram cu ka theih vekin mi farah ngaingai ram kan si. Zianghman kan nei lo. Kum khat ar khat siakhon ding hi kan hrangah neta lam ahcun a har cuahco si. Pe thei lo an tam. Nuhmei pahmei, mi harsa ngaingai an tam, an pe thei lo. Cumi pawl par i a hranhram i paisa khon kha khualal pawl i ṭuanvo a si, khualal pawl hrangah a har tuk. Hi CNF pawl bangin Mizoram ah MNF pawl in sia an rak khon dah maw kan ti a si, an khon ve ko, an khon ve. Khualtlawng veivak, kan u le sumdawng, arte vokte phur i saklam i va hlawh awk ti vek a phunphun ta kha. Khami lai cu MNF kha ramhnuaimi te an ko i, ramhnuaimi pawl in paisa khan khon ṭheu. Cule anmah khuasung ah khal an khon ko ding. Cumi model kha hmang in, cumi model kha an la i Chin ram ah khan an rak hmang ve mi si. Himi hi cu khui hriamkai bu pohpoh khal i an hman mi si, Kachin ram khal, Shan ram khal ah, Karen ram khal ah cumi an hmang mi si. Mipi kha, mipi zonzaitertu bik hi himi hi a si. Hi cuticun Chin ram ah khan an run khon i buainak kha ra um vivo. Neta lam cu a minung kha an ra nawn lo. Minung an ra nawn lo i ca lawng an kuat i, nan khua cu cuzat, inn khi cuzat an si ruangah paisa cuzat a mal bik a si ding i, cumi paisa kha ni thum sungah nan khon ṭheh ding i, cu tawk hmun ah in run pe ding ti lawng si. Nan pek tik khalah minung tampi nan ra lo ning, khualal le a thluntu pakhat ti vek lawng nan ra ding i in pe ding ti lawng kha si. Cutikah khan cumi i effect a ra neimi cu ziang si ti le cu, anmah i hmel kha hmuh a um nawn lo tikah khan CNF a lem kha tampi an ra suak ta. A lem an ding i CNF i tazeidong kha an tuah i, cuticun ca khuatin ah khan an vun kuat ve zel i, cutin paisa kha an rak khon ve, a lem pawl hi. Cumi cu Chin ram i a buaithla ngaingai mi thil a si. Zo hi a lem a si, zo hi a tak a si timi kha mipi in an thei lo mai thei lo. Cule hi vek dotu vekin hriamhrei kha mipi kut ah a um lo tikah, cule Chinmi cu kan ti a si ahcun Pathian thu zummi kan si tikah khan mi thah ti vek le ziangziang kha duh lo zetmi kan si, tangdor zet ih khua sami kan si tikah, paisa cu nan ram pe aw an ti, an pe ih cumi kha nang kha a lem na si maw, a tak na si maw ti kha zohman sut ngam nawn lo. Cuticun khaitawk hmun ah khan mipi paisa tam zet hi a hlakin amah CNF taktak pawl ih kut sungah thleng loin a lem pawl ih kut sungah khan a thleng lutmi kha tampi a um ding ti kha zum aw. Cuticun buainak kha pakhat hnu pakhat khualal pawl vel an tong, ralkap pawl ih kut thlak an tong. Cun a pahnihnak ah a lem a ra suak ih a lem piahtana kha a tum tuk ve. Cuvekin khua le ram ah khan buainak a ra suak ih khualal pawl le khuasung ih mi hrekkhat kha Kawl ralkap ih thah tiang rak tong. Cucu himi CNF ih an din ruang ih kan ram ih mipi ih harsat kan tuarmi, mipi vangtlang ih a hmaisimi kan tuarmi cu si. An zihmat cia cu ziangtluk a ṭha, vanram kan lo kaipi ding, paisa in per uh, miphun hrangah kan ding si. Curuangah an ti nain khai vanram kan thlen hlanah, khai Kanaan ram kan thlen hlanah mipi khan na men lo rak tuar a si. Curuangah tusun tuni kan rak ruat tikah CNA, CNF timi hin Chinmi hrangah ziangmi ṭhathnemnak si a tuah. Mizoram ahcun MNF in kum 20 lawng a ding ih tusun tuni ah kum 20 a kim tikah hriamhrei kha a thlah ih civil mi ah a ra tuah aw sal ih mipi rong a bawl ih ram ṭhansonak ding hrangah central acozah hmaiah ralṭha zetin budget a dilsak ih ram an ti thei tawk ih rong an bawl. An ram an ṭhangso zet. A bik takin calai le nunphung tivek lamah lamzin, electric meisa tivek, industry tumpipi cu an rak din thei ve lo e. Asinain minung ih ṭul hai, gas an hmang thei, electric an hmang thei, lamzin a nuam, motor man olten an lei thei. Cuvek tete pawl khan central acozah hmaiah an ti thei tawk ih an nor ih hna an ṭuan nain kannih Chin ram ah himi CNF pawl hin mipi hrangah ziang si an ṭuan timi tusun ah nan ruat ve cio ṭheu ko ding. Kei ka si hun ti cin, thu duh cin cun kan ruat lo thei lo. Kan ruat ih rel ding pipa rak um lo a si. A mang ngaingai. CNF rak dintu hi kanmah Falam mi an si. Pu Ṭial Khal, Pu Lian No Thang, hi pawl hi Falam mi an si. Cun a sungah Falam mi tla tampi an luh cil ih cutin hna an rak ṭuan thokmi a si nain neta ah khan a sungah khan buainak tete rak um ih cutin Falam mi kha CNF ihsin an suak ih Falam mi an tel nawn lo. Cutikah zo pawl an tang ti le cu Halkha lam pawl an tang. Cutin tusun tuni ah hin CNF pawlkom hi a dintu Falam cu kan si ko nain a sungah hin Falam mi in cuti tukin thuneihnak le dinhmun sang a rak co nawn lo. Falam mi an um lo maw ti ahcun um ko. Falam mi hrinhnam tete sung ihsin CNF sungah a telmi tla an um ko. Asinain a tlunlam ih policy maker le main player ah khan Falam mi kha an tel ban nawn lo. Anmah Halkha unau lam pawl ih duhzawng le Halkha unau lam pawl ih ta deuh ah khan a ra cang ih himi hi rel hlawh ringring mi a si. Rel tinten complicated kan ti, buainak kha um ve ringring ih rel duh um lo zet thil a si. Falam mi hi thingkung phun ih cuih thingkung kha titoih ih a rah a par tiang ei ding tum lo ih tansan ih um hmangmi kan si mang ti ruah pang hi rak olte. Falam mi pawl ih kan phunmi, kan dinmi CNF kha tusun tuni ah Falam mi pawl in kan zohkhen nawn lo ih Halkha unau pawl in an rak zohkhen. A hmin kha an thleng cuang lo. A sung ih policy a din hmaisa biktu Pu Tial Khal te policy ahcun Chin ram zalennak sualsuak ding ih dinmi cu a si ko nain, tusun tu ni ahcun cumi tumtahnak ihsin an pelh sawt zo ih Kawlram democracy ngahnak ding ti vek hrawng maw, ziang si maw, theih cian lomi target ah khan an rak vakvai nasa ti kha a fiang. Himi ah hin kanmah ih Falam mi pawl ih mawh khal ih tampi a tel ding ding ka ruat. Falam mi pawl hi ngol hmang maw, ziang kan ti ding maw, thin ngol hmang nunau siava vek kan bangnak caan a um hmang ding ding ka ruat. Cumi an buai lai ah khan Falam mi pawl khan suak loin a tangmi khan tang sehla, hna cu rak ṭuan ko sehla, tusun tu ni ah ziang a bang pei timi hi cu ruah lo theih lo ih question pakhat cu a rak si ve. Hi ziang va si khalle kan tansan zo, kan mak zomi kan nupi si. Hi asinain tusun tu ni ah khai kan nupi hlun khan kan khua lam, kan leirung par ah khan ziangtin si maw, cangvaihnak te kha rak um ve ringring. Thu kha neih kha rak tum ve ringring tikah khan himi CNF thu ah hin buainak tampi a ra suak si. Kan sungah tusun tu ni khalah tu ah himi 2021 dothlennak a thok khalah tu ah an tuah rero, an feh rero sung khalah hin CNF ih cangvaihnak hi ziangtin si timi hi kan zoh rero mi si. A dik. CNF in keimah ih pacang thinlung tak ih ka tuktannak ahcun a ṭhatnak khal tampi um ko ding. Ti ṭhatmi tla tampi an um ding. Hi an ti sualmi tla cu tampi um ko ding. Ih pakhat ah CNF a um ruangah Chin refugee timi kha a suak ih cuih Chin refugee pawl kha tatkan hri ah feh thei dingin CNF in a tuahsak ciah lo hmanah a tuahtu an rak um ih cuticun himi ruangah hin Chin mi tam zet tatkan hri ah kan thlen phah tin ti sehla a el duhtu cun kan el nasa duh ding, a dik lo kha kha cu an ti leh ding. Asinain CNF kha rak um lo sehla Chin refugee timi tla kha um a ṭul lo cu. CNF a um ruangah Chin ram ah Kawl ralkap an ra ih cumi ruangah a phunphun ih kan tlansuak ih Chin refugee timi kha leitlun ah group pakhat a ra suakmi si. Curuangah anmah ih thil ti share hi a tel ve thotho. Malaysia hrawng, Delhi hrawng ihsin Chin refugee pawl tatkan hri thleng thei dingah a tuahtu cu CNF an si lo ti kan el hmanah CNF a um ruangah refugee a ra suak si timi kha cu zohman kan el thei lo. Curuangah kan thuanthu, kan miphun hrangah hin himi CNF hin hngawng hi tampi a nei, effect hi tampi a nei. Hiti kan zoh dan ahcun CNF hin MNF vekin hriam a thlah pei ih civil mi ah a um pei maw ti hi ruahhar pakhat a si. Ziangahtile Armed Force timi hriamhrei kaibu din hi a har tuk lo an ti. Asinain khami hriamhrei kaibu din hnu ih khai hriamhrei kha thlah sal ih civil mi ih rak tuah awk sal kha a let tampi in a har sawn ti si. Capo thungai vekin CIM ih hotu pakhat ka si ve ih in ti ṭheu ih, "Ziang Pu Thawng, tusun tu ni tiang CIA ralkap cu na din lo ding maw?" an ti. Cun, tuṭum khalah, tuṭum rambuai khalah khan rak din ta uhla cu na fuh zet ding nain in ti rero ih a si, ka ruat ve rero ṭheu ko. Asinain ka ruahmi cu himi CIA bu kan din a si ah le hna cu tawkfang cu kan ṭuan thei mah na. Asinain ṭuan thei lo in tla kan um men thei, sim thei a si lo. Kawlram ih bu dang pawl kan zoh tikah duh vekin hna an ṭuan thei lo. Kannih teh a cumi tlun kai in ziangso kan ti thei cuang bik ding? Hna hi kan duh vekin kan ṭuan thei taktak lo tla a si thei ih, cuhnak ih a poi sawnmi cu himi kan run din suah hnuah kum ziangmawzat kan feh ding ih khai CIA kan ti ding maw? Army pakhat khat cu kum ziangmawzat kan feh hnuah a thu ziangziang pakhat khat ruangah maw khai hriam kha kan ret ding ih civil ih tuah awk vek a ṭul nikhua ah ka tuah thei sal pei. Ka thinlung sungah hin a luahkhat zotu hriamhrei meithal pakhat ih power, meithal thawn mi ka va chingcho ding ih mi in in ṭih zet ding ih in ṭihnak san cu ṭihtlak ka si ruangah si loin khai meithal in mi a thiter thei ruangah a si ih cumi in ṭihnak kha keimah in keimah lamah ah khan ziangmi vek zet ah maw ka ret aw sang sual thei ih cumi dinhmun ihsin mi vangtlang dinhmun, lothlopa, nidang ih ka hnaṭuan kel, lothlopa, leiletpa dinhmun ah ka kir sal paih pei maw timi keimah lamah ka sut awk tikah, okay, ka tuah lo mai ding ka timi si. Tusun tuni khalah Pathian zarah sukso ka vak thei lai. Tulai sinsin ah tla cun hriamhrei budin, hriamhrei kai budin tla cu a rak ol tuk si. Hriamhrei ngahnak ding tla a rak ol tuk si. Asinain khami in ziangtluk tiangin mipi kan rian thei ngaingai ding ih mipi hrangah ziang si kan ṭuan thei ngaingai ding timi question mark sawn kha a thupi sawn ih curuang Kawlram ih hriamkai bu pawl hi mitu kan relmi vek a si. Hriam an kai ih hna an ṭuan, okay. Asinain khai hriam kha thlah in civil mi ah rak ṭuan sal in nainganzi kha nainganzi vekin sabuai parah tuah aw ti tikah khan zohman an duh lo cu. Tuah Kachin ram ih KIA pawl, Shan ram ih Shan pawl, Shan SASA ti vek, SPP ti vek, cun Wa ti vek, Kokang Lahu, Kokang, MNDAA, Palawng, cun Karen khi anmah cun mipi in in ṭhokham an ti tak nain tun khami kha cawl in zui ko puai kha lut hai sehla mipi in an ṭhokham maw kham lo timi kha tawk a lang ning cu. Mipi in an vote maw vote lo timi a lang ning cu. Karen pa zo si ta, KNU ih an upa pakhat a hmin kan sal lo mai ding. KNU sin a suak ih kan nungkum zui ko puai ah khan himi Pantanaw lamah khan, Pantanaw myone lamah khan a va piang ih Hluttaw a va piang. Ngah lo pi. Amah cun KNU ah kum 30, 40 lai ka ṭuan ih mipi hrang ka ṭuan si, mipi ṭhokham mi ka si a ti tak nan me kong a hun hung cu zohman me an pek lo pi, amah Karen pawl me an pek lo pi, a sung si. Curuangah tusun tuni hriamkai bu pawl hin kannih cu mipi ṭhokham mi kan si, mipi kan dungah in backup si tin au rero hmansehla tuah khami kha cawl awla tuah me kong a hun hung hnik. Mipi in an lo ṭhokham maw kham lo cu khanah a phi a lang ding cu. Ningzah ton olte si khami kha. Meithal kan kai ruangah in ṭih ih kan ti pohpoh an el ngam lo kha kha in ṭhokham ah kan ruat cu. A dik lo khami kha. A thup ten kan dung ihsin in hua zetmi si. Meithal kai timi zo vek minung hman leilung tlunah an duh lomi si. Cumi kha kan theih a ṭul. Curuangah kei tla himi meithal kai lansin hi cu ka tuah lo ding ka timi si. Cuhnakin nainganzi cu a nem zong in ka feh ding, non-violence in ka feh ding tiah a thok ihsin non-violence ti ka au rero mi kha si. Himi thu malte kan rel kau deuh hrik ding ih Kawlram ah hin hriamkai bu hi rel cawk lo a za tel in a um. A mak zet. Cumi pawl kha tu kan rel bangin a zaten hriam kha thlah in zui ko puai anmai local, anmai cettlatnak an miphun hnenah zui ko puai tuah in me kong kha run hung hnik seh. Chingchoh miah loin, mipi kha chingchoh miah loin, taya miah tah zetin mipi in vote thlakter hnik seh. An neh lo ding. Cumi hi pakati a hmaan tia a si. Curuangah hriam kan kai ih mipi in in ṭhokham zet a si mang ti ruah hi ruah sual olte si. A dungah kan dung ihsin tuah kan hmai ah cun zianghman an rel ngam lo ding. Kan simmi pohpoh aw, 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 aw an lo ti rero ding. Asinain kan suah hnu ve le te kan dung ihsin in relsia cih ding si. Khami kha thil umdan si. Cumi an theih ruangah Kawlram sungih hriamkai bu pawl hin hriam hi lungua an thlah ngam lomi si. Hi Mizoram ah cun MNF cun a thlah ngam. Himi ka fak nasa. Hriam kha a thlah ih election a lut ih nehnak tla a co, a co lo caan khal a um, a co caan khal a um. Cutin democracy timi kha zum hnget in tuisun tuni tiang a feh. Cumi hi a uar umnak si. Kannih cu democracy hi kan au rero nain democracy ih a nittar ah a simi mekuang hung ih mipi ih vote thlak ih mipi hnen ih mipi riantu si kha kan tuah ngam nawn lo. Kan tuah si cu mipi in in vote lo ding, midang daih kha an vote ding ti kha kan zum cu. Himi hi a poi zetmi si. Curuangah Chin ram ah, Kawlram ah tuisun tuni ah hriamkai in dothlennak kan tuah ih, kan tuah zo, tuah lo ti theih si nawn lo. Kan tuah zo ih, ziangtin a tawp kan khar ding ti cu mifim pawl cu an thei thluh ko e, an thei thluh ko. Kei tla a tlangpi cu ka thei ko. Ziangtin himi zatlan hi a sung a tat ding, kum ziat a rei ding ih kum ziat hrawngah ziangtin a sung a tat ding timi cu a tlangpi cu ka ṭuat thei ko. Asinain hi hmun ah ka rel lo ding. Cumi hnak sawn ih ka riahsiapi sawn, ka riahsiat thupte, ka riahsiat sawnmi cu kan Chin miphun te hi tuah midang Kawlram bup in hriam an kai ruangah kan kai ve ih, himi hriam kai hi ni ni khat khat ah kan thlah a ṭul leh men ding ih, cumi kan thlah ngam taktak pei maw timi hi ka ruah tikah ka thin a nuam ṭheu lo. Kan thlah ngam nawn lo ih khami hriam kai ih a thawtnak kan tep ngah zo ih mi ih salam hiti pek rero le mi ih kan hmai a kun te an feh, meithal kan keng ih mi in mi hnenah duhduh kan dil ih an vok ar maw ziangziang si maw a duhduh kan dil ih kan duh zo thu an rel lo le tla kan that hluahhlo ih mi kha kan va ching so zel. Cuti mi par ih kan din rero mi ih a thawtnak kha ni ni khat nei ah thlah a ṭul leh pang thei. Cutik ni ah kan thlah duh ke maw? Thlah duh loin hiti pahpah in Chinram kawmkel ah khui hmunhmun siam ramri tluan ti vek ah hriamkai in kan ding ta pang pei maw timi ka phangmi si. Khavek kan ding ahcun kan miphun cu kan cem si ko cu. Cumi ziang a hnawng a nei ding ti le Chinram ah mi zohman an um duh nawn lo ding. Kan fanau pawl thu kan sim thei nawn lo ding. Pathian thu ti vek kha a um thei nawn lo ding. Kan tek thluh ding ih khuikhui a sim kan vai thluh ding. Kan cem ding. Cumi hi ka ruah tikah ka thin a nuam ṭheu lo. Curuangah keimah rori kha independent thu au hmaisa bik ka si. Chin pawl mit keuh ding ih politic ih au hmaisa bik thu ka si. Pinlung sa chuk tla a kawpi rori rak suah hmaisa bik tu ka si. Sian tusun tu nih ziang ruangah hriam ka kai lo. Ka kai thei si ka duh ahcun ka kai lo. Ziangah cumi a ra thleng dingmi thil pawl ah khan keimah lamah ka zum aw lo. Cumi ruangah a si. Ok, kan thu a sau thlang ding ih keimah tla ṭul lo pipi si lo lo tla kha rel ciamco pang ding. Mah le mah porok cu sakheng a la zianghman kop lo ti vek hrawng kha kan cang pang ding. Pathian ih damnak in pekmi hi a ni hi a tawi tuk. Puarthau ding si kan si lo. Uang aw zet ih puarthau zet ih um man kan si lo. Pathian ih leitlun ih tikcu in pekmi hi a tawi tuk lawmmam. Curuangah himi lam hi cu kan rel tam lo ding a ṭha ding ka ruat ih, cumi hnak sawn cun kan ram a dam theinak dingah Pathian duhzawngte thawn ziangtin si ram ke kan kar thei ding timi sawn hi hitawk ih a thlirtu pawl hnenah ka lo fah duhmi si. Tusun tu ni ah minung nunnak a tawizia hi minung tu ṭum ah rambuai ah hi minung mino tam zet an rak thi. Rel cawk lo si. An bang ngaingai. Khai a thi pawl kha an ra nawn lo ding leitlun ah. An hmel kan hmu nawn lo ding. A hrek cu hell ram tla an tlak ding cu. Rundamnak an co lo a si le phei ah tla cu hell ram an tlak ding cu. Cu a si tikah khan tusun tu ni a dam sunte Pathian ih damnak in zuahmi te pawl hin kan ram hi ziangti hmuihmel, ziangti zawng in so din sehla a ṭha timi sawn hi ruat uhsila khami kha a ṭha tiin ka ruat ih, Mizoram ih MNF pawl cun thinlung pitling zetin an ram kha khatin an fehpi ih tuisun tuni ah a leilung a ṭha tuk lo cing khalin ram nuam le ram ṭha, Pathian Thlarau Thianghlim lennak ram ah cang ih Mizoram khi hon lut so sehla, Ṭio kan van kan ve tein kan tomi mawṭaw parah Pathian hla kha rak phuan ih a thawmvang kha rak dang cu kan thlarau in a thei, kan hna a ngam luang lo. Cu si kan dih lam Kawlram lam a si le kha ve kha a si lo. Kanmah Chinmi hi Kawlram ih cite, Pathian hrang ih cite, Pathian hrang ih tlangpar khua, Pathian hrang ih meivang si dingin Pathian in in ret ko nain Chin pawl in tuisun tuni ke kan kar dan hi Pathian ih in retmi dinhmun ihsin kan pel ih Satan duhzawng lamzin ah kan feh rero pang maw timi hi ruahsal hi a ṭul in ka thei. Curuangah Pathian thu lamlam in rak sim thei ti hlah uhla. Ziangahtile nitin kan nun in kaihruaitu cu Pathian amah a si si. Pathian thu lo zianghman kan tuah thei lo pi. Tu thu ka rel lo tla ih Pathian in khuan in pek ruang ka rel theimi si si. Tu thu ka rel ṭheh hnuah Pathian in hi pa cu leitlun ah ka ret nawn lo ding, ka duh zawng a si lo a ti ahcun ka nunnak in lak men ding si. Khavek men kha kan si cu. Curuangah hin thu ṭha tein ruat uhsi. Hriamkai hi a ṭhatnak le a ṭhat lonak mino pawl tuisun tuni ah cuai rak thlai uhla. Tuisun cu fim san a si, thu ruat thei san a si. Mino pawl nan fim tuk ko, thu nan ruat thei tuk ko. Asinain nan hngilhmi pakhat a um. Cumi cu ka sim lo ding, nanmah tein nan ruat ding. Ih curuangah khan Chinram ti hnianghni te tuisun tuni ah a um ih cumi kha Kawl ralkap a um nawn lo ah kan tuah ṭha leh ding timi kha cu a hung hla tuk so ko maw? Kawl ralkap cu kumkhua an um ding. Kanmah Chinmi kan um nawn lo hmanah Kawl ralkap cu an um lai ding tiin ka ruat, ziangahtile a mipum mi an tam tuk. Curuangah hin ziangti zawng hin feh sehla kan dam tlang ding. MNF pawl ih model, MNF pawl ih model hi ziangti zawng hin kan rak copy thei ding timi duhsaknak ruangah himi MNF le CNF thuanthu kan run relsuahnak a si. A famkim lo ding, nanmah nan thei sawn tla a si ding. Sinan ka rel duhmi cu tuisun tuni ah CNF in ziang si a tuah, MNF in ziang si a tuah, miphun hrangah ṭangka in ziang si hna an ṭuan timi kha mipi in kan mit ah kan hmuh fiang theinak in ka relmi a si. Cumi kan hmuh fiang hnuah tui a thar tete a ra suakmi hriamkai bu pawl hi teh ziangvek si an tumtah, ziangmi si kan miphun hrangah an ṭhathnemnak timi tla kha zohphah thiam ding duhsaknak ruangah himi CNF le MNF thuanthu ka rak relnak a si. A famkim lomi kha nanmah tein pet uh. Cuve lawng cu ka rel ding ih, okay, lungawi. Ka YouTube channel kha subscribe in tuah ko uhla. Tu cu subscribe tu tla kha a pung ve vivo ih, kan hnaṭuan tla a nuam zet tiin ka ruat ih, pakhat subscribe pakhat te a ra pung khan ka hrangah kha thazaang tum zet kha rak suak ve a si. Ih, mailam ah a cang thei tawk in mipi kha rian ka tum ve ih, keimah ti thei tawk tein. Kei cu non-violence tama ka si, ngingchei tama ka si, kei cu remdaihnak duhtu ka si. Chinmi pakhat hman thi lo te ih Kanaan ram thlenter ṭheh duhtu ka si. A hlanah ka rel rero zo ko. Cumi ka relmi kha an duh tuk ruangah tuisun tuni ah Pu Thawng timi min pakhat ka neihnak khal a si. Curuangah cumi kha tuisun tuni ah ka hlon lo. Non-violence ka si, ngingchei tama ka si. Chinmi kan zate nungdam in Kanaan ram thlen cumi duhsaktu pa ka si. Curuangah mailam ah hna ka ṭuan theinak dingah thazaang in rak pek vivo ti kha lo dil le phah in, okay, lungawi.